Amahoro y'Imana abane nawe nshuti mukunzi wa Promesse TV, turabaha ikaze mu kiganiro isezerano ryawe. Ndagushimira ko buri kanya wama uriko kwirikirana ibiganiro vya televiziyo yacu, televiziyo yanyu, televiziyo ibakunda cyane, televiziyo ibashikiriza ibiganiro bidasanzwe, televiziyo ibashikiriza ibintu byinshi kugira ngo mugende mumenya ibiriko biraba mbere n'ibiri mu gihugu, kandi ukongera ukamenya nico Imana ivuga ku bugingo bwawe. Ndaguha ikaze rero ngongere gukwirikirana kandi ijambo ry'Imana tugiye gushikirizwa n'umwungere w'ishengero ry'isezerano ryera. Ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo ca Luka, mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, niho tugiye gusoma ikigabane n'ic'icenda. Durahera kuri uyu murongo w'indwi maze tugeze kuri uyu murongo w'icenda. Ni mirongo mike cyane ariko ni mirongo y'ingirakamaro, ni mirongo ikomeye, ni mirongo ifise ico itubwira, kuko nagomba ndagutangarize ndakumenyeshe ko muri iyi minsi iri imbere abantu benshi bagiye kuzazanirwa n'Ivyawe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Nimba ufise Bibiliya ngaho ndagira ngo uyizingurure urabe igice c'icenda, ubutumwa bwiza bwa Luka igice c'icenda umurongo w'indwi gushika ku murongo w'icenda. Kaze dusomere hamwe twese uyu murongo mwiza. Maze umwami Herodi yumvise ivyabaye byose arazazanirwa, kuko bamwe bavuga bati Yohana yazutse mu bapfuye, abandi bati ni Eliya yiseruye, abandi bati ni umwe mu bavugishwa n'Imana ba kera yazutse. Herodi aravuga ati Yohana ni jewe namwiciriye umutwe, mbega uwo ninde numva ko ibimenye ibimeze bityo? Arondera uko yomubona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwene data uri kuranyumviriza kandi uri kurakwirikirana ibiganiro vya Promesse TV, ndagira ngo ndakubwire ngo iri ni ijambo rizima, ijambo rikomeye, ijambo ryazazaniye Herodi bituma ayobegwa ivyabaye, maze mu yandi majambo bituma tumutwe, kuko ivyiyumviro vyiwe vyari byinshi, yaribagije byinshi, arabaza n'abantu benshi kugira ngo bamubwire ivyo Yesu ariko arakora. Arabaza abantu benshi cyane kugira ngo bamubwire ivy'uwo muntu wari we, ariko arabaza yarabuze inyishu, ko benshi bamubwiye bati ni Eliya, abandi bamubwira bati ni Yohana, abandi bamubwira ngo ni umuhanuzi. Araburondera ico yotoramwo arabura. Aravuga ati Yohana ni jewe namwiciriye umutwe, kandi umutwe naciye Yohana ntabwo bawuhambanye n'igihimba cy'ikindi. Umutwe wahambwa ukwawo, ikindi gihimba naco gihambwa ukwaco, ni jewe byose navyikoreye. Yesu ashimwe cyane. Ati none uyu muntu numva ko ibimenyetso nk'ibi, numva ko ibitangaza nk'ibi, uyu muntu ninde? Mwene data nagomba ndakubwire ko hari abantu muri iyi minsi bagiye gutangazwa n'Ivyawe. Hari abantu muri iyi minsi bagiye kwibaza uri we. Hari abantu muri iyi minsi bagiye kurondera kukumenya. Bari barifuje kenshi kukumenya ariko byarananiranye. Ariko nagomba ndakubwire ngo muri iyi minsi bagiye guhindura imvugo, barondere kukumenya. Abagutaye bagiye kukwegera, abaguhevye bagiye kukurondera. Bwana asifiwe sana, kuko ugiye kubazazanira, ugiye kuba umuntu udasanzwe, ugiye kuba umuntu ukomeye, ugiye kuba umuntu uhambaye, kuko umaze kwizera ukavavanura n'icaha ukagendera mu nzira z'Imana, ubuzima bwawe burahinduka. Nanje nagomba nakubwire mwene data, uko wowe uri kose abagutaye bagiye kukugarukako, abaguhevye bagiye kugaruka. Wamwigemewe, tekereza aho uri, we shikama gusa ukora ivy'Imana igomba. Abaguhevye bagiye kukurondera.
bajye baguhemukiye bagiye kuza kukurondera. Kandi agomba ndagutangarize ngo uyu mwaka wa 2022 ni umwaka wawe, kuko Imana igiye kukwiyereka. Abantu bagiye kuzazanirwa n'ibyawe, batangure kwibaza bati mbega ujya byagenze gute, mbega we byashobotse gute. Reka ndakubwire, abantu bose baratangazwa n'ibyo Imana igiye kugukorera. Abadayimoni na Satani bariko bararaba, barabona ibyo Imana igiye kugukorera, maze babibona bakajya imisaya, abandi bakajingitwa. Ariko nagomba ndakubarire, uko biri kose icyo Imana yasezeranye kigomba kugushikaho. Bwana asifiwe sana. Wa mudandaza udandaza ntiwunguke. Nagomba ndakubwire ngo mu rudandazwa rwawe Imana igiye gukora ibitangaza bidasanzwe, ko wemeye gukwirikira iyo Mana, ko wemeye kwihana no kwatura, ukemera guca bugufi imbere yayo, nayo igiye gukora ibidasanzwe ku bugingo bwawe, maze abantu bose batangazwe n'ibyawe. Nk'uko Herode yatangajwe n'ibyaha Yesu, yatangajwe n'ibitangaza Yesu yariko arakora, yabatangajwe n'ibitangaza Yesu yariko arakora, atangazwa n'utumiza n'ibintu bikomeye cyane yari ariko arakora. Maze nanjye nagomba nakubwire, nk'uko Herode yatangaye, abansi bawe bose bagiye gutangara. Haleluya. Abansi bawe bose bagiye gutangara, batangazwe n'ivyo Imana iriko iragukoresha, batangazwe n'ivyo Imana iriko irakora ku bugingo bwawe, batangazwe n'ubuzima bwawe ingene bugiye guhinduka. Maze babibonye bose bazazanigwe, kuko igihe cyawe ni kirageze. Harageze aho Imana igukoresha, harageze aho Imana ikora ibitangaza iciye kuri wewe, harageze aho Imana ikora ibintu bikomeye, harageze ko Imana ikora ibihambaye iciye kuri wewe. Ndagomba ndakubarire ngo nk'uko Herode yazazaniwe, oh haleluya, nawe bagiye kuzazanirwa. Reka ndakubwire mwene data, urufunguruzo rw'ubuzima bwawe ni wewe wenyine urufise, ni wewe urufise, ruraye impande yawe. Imana yaruguruye ubuzima, maze kugurura, ifata urufunguruzo rushira ku ruhande, hanyuma Satani araza atora rwa rufunguruzo yongera kugara, ariko ugomba kugurura. Haleluya. Ushaka kugurura ni wewe wugurura ubuzima bwawe, kuko ni watakambira Imana uti Imana ndagusabye wugurure, ndagutakambiye wugurure. Imana irafise reserve, irafise urufunguruzo rwa reserve, iraje kugurura, iraje kugurura ibyawe, iraje ibyugurure, iraje yugurura ubuzima bwawe, iraje yugurura urudandazwa, iraje yugurura mariage, iraje yugurura urubyaro, iraje yugurura urugo rwawe, iraje yugurura ibyawe, iraje yugurura ubwenge mu ishure, iraje yugurure. Haleluya. Iraje yugurure, kuko wemeye kuyitakambira, uko wemeye guca bugufi imbere yayo, nayo iraje yugurure. Mwene data, ndaguhamagarira kwegera iyo Mana no kuyitakambira no kuyisaba, kuko iraje yugurure. Imana yo mu ijuru iguhezagire. Mwari kumwe na Pastor Barazengiza Michel, umwungere w'ishengero ry'isezerano ryera. Imana yo mu ijuru iguhezagire. Wakoze kudukurikirana. Uraza kubona adresse y'ishengero ryacu, adresse y'ishengero ry'isezerano ryera, uraza kubona hiri ngaho kuri telefone yawe, cyangwa kuri ordinateur yawe, cyangwa se kuri televiziyo yawe. Uraza kubona ko adresse, tugusabe ngo wegere kugira ngo nawe wakire ku by'Imana yasize mu mukozi wayo, wakire ku bitangaza Imana yasize ngaho. Ingwara yose ugwaye ntigutera ubwoba, ikaribu Yesu ariho kandi arakiza. Izananiye abaganga zose Yesu arazivura, kuko ubushobozi yakoresheje ba Petero n'uyu munsi buracyahari. Imana yo mu ijuru iguhezagire. Dushima Imana ku bwa benshi bamaze gukira, dushima Imana ku bwa benshi bamaze kugururirwa, dushima Imana ku bwa benshi Imana imaze kwiyereka. Yesu ashimwe cyane. Nawe turakwifuriza ko Yesu yo kwiyereka uhereye uyu munsi, uca utangura kuronderaho ishengero riri, kugira ngo Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Nawe urakoze cyane, tuguha ikaze ubugira kandi Imana yo mu ijuru